мирға бірез бардым, олимпиадаға бірез бардым, куб мирға бірез бардым, европаға бірінші рет бардым. Мінекей бәрі бір-бірден ғана бардым деп. Соны өзім мен чемпион болдым. А сендер деген қандай мазмұнсыз? Егемендер тәуелсіз мемлекетпіз. Міне қазір мына спорт кешені қанша бір кавер жатып келемдер. Мынау деген сендерге деген қандай мазмұнсыз? Бұдан артық не керек енді? Міне қаншама ағаларың тұр, қанша бапкерлер тұр. Бәрі сендер үшін жанын береді. А сендерге тек қана күресіп, үлкен шыңға шығу ғана. Сондықтан мен сендерден үлкен үміт күтемін. Сөйтіп бірімізді біріміз спортсмен деген күшті болу керек. А күшті болу үшін сен чемпион болу керек. А чемпион болу үшін сен күні түні еңбек ету керек. Ақыр бастады ма спортпен аяғына дейін жету керек. Міне мен сізге айтайын дегенім осы. Бәріңіз аман болайық. Қазір тағы да ертең үлкен мына Дулат бабамыздың кесенесін аршып кетіп барады біз. Сонда қазір осыны кіріп кетейін. Сіздермен не болмаса бір ауыз болса да менің өмірімді болған нәрсені айтып кетейін деген. Сондықтан да рахмет сендерге спортпен айналысып жатқандарыңа. Қазір қанша міне ағаларың бәрі жәрдем беріп жатыр. Ал сендер үлкен шыңға шығуларың керек деп кетесіңдер. Оған сендер жетесіңдер. Мен сенемін оған. Егер сұрақтарыңызды айтыңдар, әрқашанда мен біргемін сендермен.